Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hîn em behsa sîreta Ebu Bekir Siddiq de ne razîbûna Xwedê li ser bi, em ê ber berdewam bikin gelî misilmanan. Ka îro em bisekirin bê şehdebûna Îmam Elî razîbûna Xwedê li ser bi, çi şehdebûna xwe di heqê Ebu Bekir de dayî gelî misilmanan. Elî bin Ebî Talib gelê misilmana wek Îmamê Buxarî rîwayet dike, Îmamê Buxarî rîwayet dike, dibê Muhammed kurê Elî bin Ebî Talib razîbûna Xwedê li ser bi, dibê rokê gomijbavê xwe got. Gom goya bo kî efdelê xelkê ye ew kî efdelê ummetê ye kî efdelê mirovin gelekî qenc herî qenc bi dû pêxemberê Xwedê de sallallahu aleyhi ve sellem kî ne? Gora bû Elî razîbûna Xwedê ser bi got go efdelê xelkê mirovên herî qenc bi dû pêxemberê Xwedê de Ebû Bekir e dûr e Umer e. Gom go dûr kî go Umer e. Gom go dûr e go ez tirsiyam gom go ez bê dûr kî go ez tirsim bêje bê Uthman e. Gom goya gom goya bo nexwe ê sisiya tî ye ê sisiya tî ye gora bû Elî razîbûna Xwedê ser bi go ez jî go ez jî însankî misilman im ez jî misilmanek ji va misilmanan im. Bala xwe bidene gelê misilmana tewadua Îmam Elî razîbûna Xwedê ser bi û qedrê Ebû Bekir li ba Îmamê Elî bin Ebî Talib ka em binerin gelê misilmana. Û em ban dikin em dixwazin va şteğaliya em bi denkî bilind û bi devkî mişt em ban dikin û em ji her însanê misilman re bêjin. Çi mezhebî mezhebî wî çi bi û zimanê wî çi bi û miletê wî çi bi. Gerek ev dengê han têke bi guhê te de ey însanê misilman. Ev şteğaliya Îmam Elî di heqê Ebû Bekir de razîbûna Xwedê li ser her dua bi. Em binerin İmam Ehmed jî di musnedê xwe de çi dibêje gelê misilmanan. Dibê xeyru hadhihi l-umme ba'de nebiyyiha Ebu Bekrin ve Umar. Ev şteğaliya Ali bin Ebi Talib razîbûna Xwedê li ser bi. Dibê mirovên herî qenc ê gelekê qenc bi dû pêxemberê Xwedê de sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir û Umar in. Riwayetek di gelê misilmana. Tabarani di Ewsat di senede Hesen di şteğaliya Ali bin Ebi Talib dibêje Ali bin Ebi Talib dibê çi? Dibê mirovê herî qenc bi dû pêxemberê Xwedê de sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Umer ve la yeştemi'u hubbi ve buğdu Ebi Bekrin ve Umer fi qalbi mu'min. Dibê çi Elî razîbûna Xwedê ser be? Dibêje mirovên herî qenc bi dû pêxemberê Xwedê de sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir û Umer û buğda Ebu Bekir û Umer û hişkirina me di dilê însanê misilman de ne mumkin e bigê hevgelê misilmanan. Yani ê hij Elî bin Ebî Talib radiyallahu anhu bike lazim hij Ebu Bekir û Umer jî bikin. Ê ge buğda wî û ji Ebu Bekir û Umer aciz be mana wê ji Elî razîbûna Xwedê ser be ji wî jî aciz e. Em dixwazin vê şteğaliya han bigînin milletê menî misilman gelê misilmanan. Ev şteğaliya han gerek gava ge em behsa Ebu Bekir Siddiq bikin Gava ge em behsa Ebu Bekir Siddiq razîbûna Xwedê ser bikin gelê misilmana gerek em bi îhtîram bisekinin. Gerek em bi îhtîram pêşiya Ebu Bekir Siddiq bisekinin gelê misilmana. Ebu Bekir Siddiq razîbûna Xwedê ser bi wek çiyakî bû. Xweda Azze ve Celle ew sebitand di wextê musîba de, di wextê fitnete de gelê misilmana. Xweda Azze ve Celle ev zilamê han disebitand. Ev hevalê Pêxember Aleyhisselatü Selam disebitand. Û em ban dikin jî ew însanê Gê bê edebiya di heqê Hezretê Ebu Bekir de dikin. Bê edebiya di heqê Hezretê Umer de dikin. Gerek hayê wa ji wa hebe. Gerek ser îmana xwe bitirsin. Bela ji Xwedê bitirsin û ji ser li ser îmana xwe bitirsin û li heqîqeta îmana xwe bigerin. Ev Ebu Bekir û Umer gelî misilmana. Ev xelîfa pêxemberê Xwedê yê Ebu Bekir. Binerin bê çawa Xweda Azze ve Celle ew sebitan wextê sehabî bi temamî ketin. Nema zanîbûn çi bikin. Ew musîba mezin bi ser wat hat lê Xweda Azze ve Celle Ebu Bekir sebitan. Binerin gelî misilmana. Pêxember Aleyhisselatü Selam wefat kir. Sehabî pê hisiyan êgi ji niga ket, êgi zimanî nema digere, êgi çogî nema çixulin, êgi zimanî nema digere, êgi hişê wî çû, ketin û Umer razîbûna Xwedê ser bi ra şûr. Got êgi bêjî bê pêxember miriye ez ê serî wî jêkim. Pêxember aleyhissalatu selam nemiriye. Pêxember aleyhissalatu selam çûye liqaa Rabbê xwe. Wek gava ki Musa çû liqaa Rabbê xwe. Û wê pêxember aleyhissalatu selam vegere. Di vir de gelî misilmanekan biner mewqifê Hezretê Ebu Bekir. Ebu Bekir ne hazir bû. Ji nişkêv hat bi çawa xelk civiyane, çawa xelk digirîn, Xelk digirîn, hesrê xelkê diherikin digirîn. Çi bûye, çi bûye? Got Pêxember aleyhissalatu selam wefat bûye. Musîba gelekî mezin gelî misilmana. Ebu Bekir derbas bû. Derbas bû oda Pêxember aleyhi selam. Derbas bû oda gi Pêxember lê aleyhi selam oda Aişe razîbûna Xwedê ser bi. Aişe wek hûn zanin pîreka Pêxember û qîza Ebu Bekir Siddiq gelê misilmanan. Ebu Bekir derbas bû ka binere rast rast ne rast dî gi bi rastî Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam wefat kiriye. Nêzî Pêxember bû aleyhi salatu selam û raşt vê perdahan ser wecê Pêxember aleyhi salatu selam gudî çawa Pêxember aleyhi salatu selam wefat kirî gelê misilmanan. Ebu Bekir hevalê Pêxember bû aleyhi salatu selam. Dî gi çawa ev hevalê wî ê gi emrik pêr derbas kiriye. Hevalê wî ê wê şikeftê, hevalê wî nî hicretê, hevalê gi emir pê derbas kiriye. Ew hevalê gi sebra Ebu Bekir nedihat ille gi wê rojê Pêxemberê Xwedê bibînin sallallahu aleyhi ve sellem. Li ser sekînî bê çawa Pêxember aleyhi selam wefat kiriye û ew perde ser wecê Pêxember aleyhi selam hilanî û maçê aniya Pêxember kir aleyhi selam. Got ya Resûlê Xwedê ew mirna ku Xweda Ezze ve Cel ser te danîbû tu giyayê Xweda Ezze ve Cel timrand. Lê piştî îro tu nema zehmetiyê û tu nema êşê dibînî ya Resûlallah. Û Ebu Bekir derket ban kir got bisekin ya Ömer. Piştî gi sehabiya xelkê dî gi Ebu Bekir dixwaze biştexile sekinîn û hevdû sekinandin ji bo gi Ebu Bekir biştexile. Ebu Bekir ban wa kir got eyyuhen nas من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. گلی مسلمانا گلی خەلکێ ئێگە عیبادەتا محەممەد دکرد محەممەد وەفات کرد و ئێگە عیبادەتا خدا دکە عز وجل خدا عز وجل ساغ نامرە. وبدود آيات قرآن جي خند وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صحابية وان سكني. صحابي پشتی اف آیت هان اف دنگی في آیت چوانا گو مگوقای اف آیت هان ام نهد بهیزن في آیت کتن جنگا کتن گلی مسلمانا. گریان دنگی وا بلند بو. مانا خو مصیبه فعلا مصیبه کتیه. مانا خو مصیبه مزنه. وفاتا پیغمبر خدای صلی الله علیه وسلم. شو زانین گلی مسلمانا مصیبه گلکی مزن. وفاتا پیغمبر بو علیه الصلاة والسلام. لی خدا عز وجل دورد ابو بكر ثبت عند قلي مسلمانا. تبنر موقف صحابيا بتمامي وموقف ابو بكر قلي مسلمانا. جبوغ هون زانبن زلامي بدو پیغمبر ده وقي امام علي قوتي راضي بنا خدا سر به اي بدو پیغمبر ده ابو بكر بو قلي مسلمانا. خدا عز وجل او ثبتان ام بهيفينه جو خدا عز وجل مج اجري ومحروم نك وخدا عز وجل ما و وزاروك ما وزاروك و وچميرك مسلمان. سر حقية بسبتين وسر مصيبة بسبتين قافا مصيبة سر مدوي. خدا عز وجل موا ومسلمان بسبتين آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.